Me ak kmal ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a radio er chelecha el taem, e kede kuk mechar sel taem el bo domes a ikel ngii a tekoi el milkedmokl me a lechub e ng dilubech er a beluad tia el mlo merek el Sunday el meklou el tekoi. El tia kid el program er kid e dirrek el mo tobed a uldasu el kirel a ngii a ngar er ngii er a beluad el tekoi el debedebok e kired el omes. Le tia kid el program a olecholt er sel llemelted a chad er a Belau el mo medengei el uasei ng ngar er ngii a beluad, e otobed a uldesued el kirel. Tia el llemelted a dodengei el uasei ng ngar er a uchetemel a llach er kid, e kede mengeluolu er ngii, e dirrek el msa a klisiich me a ngerachel er a rechad er a chais, a rechad er a simbung, el ua tia el radio me a newspaper me a television, el mo tekoi e ouchais el mo er a rechad er a Belau. Le ng kired el medengei el uasei ng ngar er ngii a beluad, e te kuk ngii ngar er ngii a kabelment er kid. Kede mo meduch el omesiu er tia el klengar er kid me a beluad el mo er a ungil beluu, tia el beluu er a beluad a dodengei el uasei ng ungil beluu e beluu er a budech, e a roktemled a uleba er a irechar el mei. E mla meskid er chelechang, me kede mo kuk ngerecheled er chelechang el mo omes er ngii me a rengeleked a ta er a klebesei. Chelecha el sils e ng kmal renguk el mlo ngar er ngii a tokubets el kuk kokiak er kid el mei. E ngkang a diak a ultutelel bo kulidiich er ngii el olecholt el uasei ng techang. Le ng mla ngar tia el program e di osiu el taem e ng dirrek el ta el taem e ng mle dibus e ng mle ulengerachel er tia el program. Ngkang a Francis Toribiong. E a chad er a Eduk er a beluu er a Ngeremlengui, e merekong e ng di ngkang a kiei er a Ngardmau. E ng diak kudengei el uasei ng mo uong er sei me a lechub e ng diak, e ng di kurrenges el uasei ng kiei er a Ngardmau er chelechang me a klou a blil ngar sei. E ng di a uldasu el bo doltobed er chelechang a mo omes a ikel news me a lechub e ng tekoi el mla dubech, e merekong e ngii a kuk, ngii me a ngak me a Salvador a kuk mo oltobed a uldasu el kirel. Me ka me bo domes a ikel kuk chais e a Eduk er a ikel el mla ngar er ngii a beluad e kot e de bo er a tekoi er a sports. Ng diak kudengei se ke medengei me a lechub e ng diak, e chelecha el sils e ng ngar er ngii a rebiked me a rengeleked el ngar er a beluu er a beluulechab er chelechang. El ousekool er a volleyball me a kumdasu el ngar er ngii a wrestling el kuk di team er tir me a beluulechab. E a tekoi el kingilai er a elii a uasei a team er a resechal me a redil a mo championship er a gold medal er a elii a kesus, e ng di mla kmo el uasei ng mlo mesisiich ngii me a ikel ngar er ngii a two el team er a beluulechab el dak me ng te mo er a kora tekoi el mei er ngak a uasei ng locha ungil a techellir el mo mesisiich me ng diak kudengei se ke medengei me a lechub e ng diak e ng ngar er ngii a kakerous el team er a Belau el ngar er a beluulechab el a kora ua el ta el ousekool el team, a team er a beluulechad e mengedmokl el kirel a sel micro game er a next year, 2018. Me a kirel. O, ng di ka, ba, ng kora. Ng di ua me a mle team er a beluulechad er sel micro game. O, ia, a ko, sel ki bo mekesai a beluulechad. O, e, a kumes er kau a kulsekool er sel ngar er a Saipan. E kulsekool er a team er a beluulechad. Kau ke mle beach er a team er a beluulechad. Ngak a mle chad er a Omikal el mo er a Saipan. Er a beluu, a team er a beluulechad? A team er a Belau. Team er a, o. A team er a Omikai. E te mong e a lomes er a team er a yakiu er a Ruk e ng kmal mesisiich. A rechad er a Belau. Me te omdasu el uasei derellii a team er a beluulechad el mo mesisiich. E me bo lebekats a Ruk, me kid a di automatic el mo er a championship. Me te mo osiik er a, alii kede mle betok el ngar sei. Uaisei, oi. E te osiik el mo me a dikea el betik er a ngii di el chad el uasei, te sebechel el mo beach er a team er a beluulechad. E me a ongikang el mo beach. Me ngak me a Kilian, obuk er a Kilian a Johannes, a Etumai, me a Benito el Abats er a Ngiwal, me a Ruat a ki mlo betok el chad er a Belau el mo. E tiang a 1969. 1969. Se ngak a 18, 19, e ngak a 17 years old. Se ngak a 20 di ki. Ia. Me ng kora klekool, e ng di kora ngalek el cheldecheduch. Ng di sel domes e kemam a mera el mle ngellitel. Sebecham el, aki mera el all around. A domikai, a lak el sel a Katsusi sebechel el mo mikai el mo ta gold medal, te mo ungil el mo er a silver, choitii el bo er a beach er a beluulechab. Sei a kora mle introduction er ngak el mo er a team er a beluulechab. Me ak end up el Ng mla mo kora semeriar a rechad er a beluulechad. Ng di me a lak er a tela el kirel el kem er a beluulechad. E ngak a kuk mle chad er a Ruk el ousekool er a basket me a volleyball er a Ruk. Oi. Sel taem a team er a Belau me a MCC me a, oi, kid el kora mlo diak a sebeched me a team er a Belau a mlo er a. Diak, e kemiu a mla mes, e ng di kom mla er a Ruk. Aki mla er a Ruk. E a Johnson a mle chad er a dart el me tor. E kuk mo er a Saipan. Mo team er a Saipan. Me ng mlo kot er a Saipan. Te mo tirke el one, two, three, ng number four er a. Ng diak a problem a. Ng diak me a uchul a kora mle bring up er tiang e. Ng di, ngar er ngii a ki. Tirka el biked me a remerreder er aika el klekool a kirir el oker er a rebebil er a rechad el mla ngar er aika el klekool el boost a ego er tir me te mo medengei el uasei a Belau a diak el klekool. Kid a uleba Belau, a ngar er a mong tirke el rebood a uleba Belau. A temengil a mle kot er a, se ng eua el dart el me tor. Ng dimlak a kmeed er ngii. Me a Toribiong a kora el kora mle chad er a klaibedechakl. Chad er a klaibedechakl. Me a klaibedechakl a omikai, me a chad er a Nua a omikai el mo kot. Aika kirir el mo medengei a rechad er a Belau, a rengalek er a Belau er a chelsel. E a omdasu el uasei tir a meduch, ngak sel bo kurang e kumes er tia el yakiu. Me a lebo mekngit a renguk, e ng di lak bo er isei. Ng diak uaisei. Dolmolem. Ng diak uaisei, mera el seikid el reng a, seikid a kmal omdasu el uasei ulekum el sebeched el lmuut el smisichii me a lechub e ng seikid el reng sel bo kede mad el kirel Belau. Me ng anyway, seikid a beluu er a Belau er chelecha aika el merekong el ta el sandei a dirrek el kmal betok a mla duubech er ngii. Tia el Belau a kekerei el beluu, ng di sel domes aike el tekoi el duubech er ngii ng meklou el tekoi. Ng mo er a bauri. Ng uasei ng kekerei el beluu, ng di mle klou a omerellel. Uaisei. Me chelechang e ta tekoi el mle klou a ultutelel el dilubech el tekoi a sel tekoi el dilubech er a elii. Se mla er ngii er a museum, te mlo a president er kid me tirka el ngar er a bab el chad er a Belau, rubekul Belau me a rechad er a Olbiil me a ngar er a bab el chad, te mlo osabotang me a lechub e te mlo sel ika er a fiber optic. Kede medengei el uasei tia el underwater cable a mlo oureor er a elii. Ng seikid a mle bung el sils, e di kebesengil a buil tia kora historical. Le ng ketenged el kede mo soiseb er tia kid el bekerurt el cheldecheduch el meliuekl er a beluulechad el oeak a seng. Ng ngar er a eungel a daob. Seikid me a lsekum ke mo open er a internet er kau er chelechang, el kmal mo bekerurt er chelecha el sils, le ng ulemuchel er a elii. Ng bekerurt e ng di diak el sal bekerurt. Ng ua ika er tir a rechad er a Belau. Ak metuch er a remurt er a 10.4, e a ngike el Bond a ngklel el buik er a Jamaica, ngike el remurt er a 9.3. Me ng a elii a honor a ikel ngak e mesuub er ngii, e tirka el kuk chedaol a Huiriping a uasei, ng bekerurt e ng di diak el ua ikel bekerurt er a Huiriping. Me ak, e? Bekerurt e ng di tia dirrek el dirk meoud. Ng di tia ulemuchel er a kebesengei er a elii me ng, diak le te ulemuchel er a midnight er a 7. O. Ng mla mo 24 hours a rurt. O, me ng, ke mle test er ngii? Ak mle test er ngii me ki mle open er sel data er ngak. E ng di telkib el merek, e ng di anyway, another step forward. Tiang a mak, ng di tiang a sal meoud er a eim el rak. O, a dang, of course, a rua, tirka el ngar er ngii a rebuik er a Marshall me a rua Guam el ngar er a ker a blimam er a tia el ker el hotel er kemam e ouchais el uasei, ng kora dirk meoud el ng. Tirka dirrek, of course, e tirka a mla mo kmeed el tang, e eru el rak el ngar er ngii, me ng ua de kora meoud. Sel mo mes e ng ngii, sebechel el mo klou a bandwidth, ng di speed a di osisiu. Kid a ldu me kede mle slow a mle kekerei a bandwidth el subscribe er ngii. Me ng sebechel el a tirke el kmo tia 2 MB ng tutelang, e ng di ng ua lorkemel sel ngera three times a klungel a bandwidth er sel dulai er ngii. O, e tiang a domes er ngii sel el 25 el miliol a dengiluu el loan er ngii er a Asian Development Bank el mo harau er tiang, me tiang a bo de harau er ngii. Te mo, kid a rechad er a Belau a mo harau er ngii, a de lousbech er ngii, kede medengelii el uaseng me ng kirel el mo kudmeklii a rolel a olidiu er a ngor, meliuekl er a beluulechad er a internet me aika el kirel mo ungil me a dengua me ng kirel rullii a siobai er kid el mo ungil. Te kuk ngii a kuk kid el kmal kau ultuil er a klekangkodang a tourist e a eduk el msei kid a kumdasu ng kuk ngar er ngii a release e me kede omes er ngii el uase me a dirrek el a rengalek er a skuul mesuub me a melekoi er kid el mo er a rechedad el ngar er a ikrel a Tiang a kmal ungil el uldasu, ngak a diak kumtok er a tekoi er a klisichel a tekoi er a omelekoi me a computer me a ngerang. Ng di ngak a kmal ngar er a kudengei el kirel a rua technology er aika kid me. Ak di mo er isei, ng di soak el ouchais el uasei, ngak a mla, tia el mlo merek el rak e aki mlo er a Norway, Sweden, Denmark. E kmal mlo mechas a renguk er a technology er sel beluu. El kired el osiik el bla bo de connect er a fiber optic, e ng kired a leadership er kid el omes er ikel tia kid el klalo. A example, kired a Norway e kngasech a taxi, e ki mo harau a taxi er kemam, e ngka el buik er a taxi a uasei, e le lak mharau el olab a cash. Di mo tobed a credit card er kau, el nguu el slash er ngii tia kid el part er tia el taxi er ngak, e se kid a meto el mla ouchais er kau el uasei ng tela, e obo er a blim e mla der a statement er kau. Me aika el cash me a lilkullab a di mlo diak a ultutelel. Le tia di slash, di slash. Me ng kede kmal semeriar er a ungil technology, ng di kid a kmal dirk behind me ng te dul a leadership er kid el oureor el move forward. Le a tourist er kid sel lemei, e te smart aika kid, te smart aika kid, me te complain a last week a redil er a France a ki mlo mo chelebangel. Ng uasei ng diak sei di harau er tirka el chad er a Ngerchelong el ki mo ousbech er tir el di olab a credit card. Me ak melik tia se kmal diak el sebechel er a taem. Diak. Anyway, se a ta. Oi, a le lak mo ouchais tia el kirel a taxi mo a lmuut a rua sus, se el kirel a rua sus a taxi a mo melasem el mo meruul aika, ousbech a kad e diak el sebechel. Oi, diak merang, diak interesting. El a ngar er ngii a obengkel tiang, a ngar er ngii a llach el bla lepass er ngii a Olbiil er a Kelulau er a elii, Idelis, el kirel el te mo kmo se ng telecom bill. E kele mla mesang e Salvador, 85 page el bill, el ngii a llach el kirel el mo kmo se ng legal framework er a telecommunication. Aika kid el tekoi er a olidiuul me a omengedecheduch el oeak a internet. Me ng te mle pass er ngii me ng mla mo llach el kirel kudmeklii a teletelel a tirka kid el chad el, tirke el mo oungerachel er tia kid el tia el telecommunication er a Belau, me aike el rokui el tengtengir me a siobai me a ikel llach el olterekokl er a susi me a lechub e ng teletelel a orretel a ua tia kid el tekoi. Le tia klou a ultutelel el tekoi el mle require er ngii a ADB el rullii se kid el llach me te mle pass er ngii. Me ng ak kumes er ngii el dirrek el meringel a bdeluk er ngii le ng ak melengoi er ngii el dirrek el me lmuut er chelecha el taem e ng diak sal kmal sebechek el smodii el rengelel, e ng di chimo er a tekoi el ngar er a chelsel, el chad er a PNCC a mla raise er ngii el mondai. A Senate a ngilai el sileldii sel tax exemption er a PNCC. El a llach, el a msa klisiich el meketbechii a PNCC a uasei ng diak el harau a tax. El a sils, sei kid el llach, el bill el bla lepass er ngii, a ngilbetii sei me el a PNCC a mo harau a tax. Le ngar tia kid el beches el llach, e merekong e a PNCC, se a babier el mo er a Idelis, el uasei, tiang a mo meringel er a PNCC er chelechang a survive le ngar er ngii a belsel, mle 33 million, e di kudengei se ng mo 33 million er chelecha el sils, el blals a kabelment er a Merikel, kede di le nguu a udoud el rullii a tia el kirel a dengua me ng chelecha el lsekum ng mo harau a tax e a PNCC a melekoi el uasei ng ngar er a 19 percent. Ng 19 el basent er a income er tir a ua bo lak. Le te mo harau a tax. Ngirmang, ngar er a chelsel sel bill, a lsekum ng dimlak el change, e ng ngar er ngii a 15 percent el tirke el telecom providers a kirir el pay er ngii er a gross receipt el mo er a PNCC, sei a olekong mo pay er sei. Olekong mo pay er sei kid. A US loan, me diak dodek me ng di, se er a lebo llach e se ng di mle remain el ngar er ngii, ng diak. Ng di sei kid a ua bo el 15 percent er a gross receipt a mo pay er a belsel a PNCC. O, ng di chelecha sel bill a dirk mo er a medal a president, me a president a omes er ngii me ng diak kudengei se ng mle sign er ngii er a elii me a lechub e ng diak. Ng ko orrenges er ngii er a elii ng uasei ng diak a dosiik a uchul e ng diak a sal mo kotai er a. I see. Me ng sebechel a president el return er ngii el mong, el lmuut e kmo er tir el uasei kam change er tia el mengedechii. Ng di sei kid a chimo er a problem, el a sei kid mo lolekoi er ngii el uasei ng mo require a 15 percent er tirke el siobai el mo harau, el mo harau er a sei kid el blals a. Se medechel me ng kmal ifil tekoi me ng dirrek el mo uldesuel me ng Se ng beluu er a Serua Yoyo me a rua Melwert el connect. Tirke kid el mo, oi. Tirke el providers, te mo, oi. Providers. Tirke kid a mo. Ng diak a balungil. Oi. Ng diak, me a ko se me sei kid me ng, ela, me ng dirrek el question a se ng kmal tela tax el bo el harau, e tela sebechir el mo harau, me sei kid a. A kumdasu me ng kutmeklii sei kid, ng di. Se ng diak el kirel, diak el melekoi el kirel sel beches el kombalii el mo part er a PNCC. Uaisei, uaisei. Ng uai. Sei, oi, oi. Diak, sei kid e dirrek el mla meruul sei kid el ta er a kombalii, me ng, el mong, me ng tiang a uldesuel, e me, kid el ng mle meketeketang el tobed tia el bill, e tobang el mei ua last minute, e te mlo mereched. Tiang meketeketang el tobed. Oi, me ng te mlo ua blo mereched a kumes er a session, e te mlo mereched el pass er ngii, Idelis. Ng di Ngirmang a mo mes er ngii. A lsekum aika el private el kombalii er a telecom a mo pay sel 15%. E a PNCC already ng ngar er ngii a infrastructure er ngii el semi government agency, e. Aike kid el private el kombalii ng mo er ngii a right er tir el ousbech aika el infrastructure er a PNCC me a lechub e ng diak. O, oi, sei kid a diak. Sei kid a kirel mo clear le ng diak el sebechel a tia el klalo er a government, e de require er ngii el mo pay er a 15% el ua aika el bebil er a kombalii, e aika el private el lak a access er ngii el ousbech aika el facility. Ng diak, me ng dirrek el ungil, kired el mo mes er tia el loan er a Merikel el uase tia kede mekerang e, bai, ule a Merikel me sebechel write off er ngii. Ka locha medengei el uaseng a Merikel a ta er a ngerechelel er a eungel a trusteeship agreement, olengeseu aika el beluu er a keizai er ngii el uldimukl er a omengetmeklel a communication. E dimlak lerellii el mo independence, meskid a loan, me ng tiang a kmal kekerei el udoud er a kuk sebechel a Merikel me a kuk sebeched, kuk di mengedecheduch er a Merikel e te write off er ngii a Congress er a Merikel sel loruul aike el appropriation el kirel a uai a beluu er a Belau el uai tia el udoud el mo er a compact el omes er ngii a kabelment er a Merikel. Ng sebechir el insert er sei kid er a Tia kmal beot. Kemam el bechil er a Merikel, mo olturk er kemam a ki mo, a ki mdu el meluches er tir. Kemam tia, kuk kid a tekoi er kemam a chad er a Merikel, e expect er kemam el write off a belsiu. O, ng diak a da. Bo lemeduch a rengmiu, mo meduch el mo er a belsiu. Le ki mla meskemiu a chutem el sebechiu el ousbech el diak a ulebengelel el mo er a soldau er kemiu. E le se ka mo sa sei kid el. Me te telegram a ki ngilai el meskemiu. O, isei. A kumes er ngak, kuk mla mo soam el mo ua a chad er a Merikel, e. Diak, me sei kid e merekong e de bo er a chimo er a tekoi, ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el dilubech er chelecha sel Sunday, ng diak modengei el ka chad er a rubak er a Kiukl, el dilubech a dasbedall. Ei? O, me ng ke mo medengei el uasei a kot el klou el kurasia, el mla open a dasbedall. Kurasia? Kurasia. E ng Melekeok? O, ngar, diak, ngar er a Ngchesar. Ngar er a Ngchesar. Oi. Ng ulemuchel el quarry a ngklel, e merekong me ng ngar er a beluu er a Ngeraus, a tia el mengiis a ikal bad, e merekong e a kuk ngar er a, tia el ngar er a Ngeruikl, a ngar er a kuk bebul Ngeruikl el next el ikang, sel meringel er ngii. Tiang bedul tang. Tiang a kloklel a Olikong? Uaisei. Kloklel a, elang, Bonika, Olikong me a rengelekel a ngar er ngii a siobai er tir. Ua me a ungil. O, tir me a rechad er a Sina. Me a mad er a rebis me ng ngar er ngii a lemeltam el mo ousbech. E mla er ngii a opening ceremony sel ongedei el ureor. O. Aike el equipment a ngar er ngii a kmiles a ngar er a kleai el torak el brand new. Me aike el meringel a baras. E sebechel tia kid a kmal interesting. Ng eim el bedengel a baras a sebechir el meringel. O, totobed a 6 inch el mo lmuut er a chelechol. Black sand. Me ng di el sel chelecha el buil a omelekingel a Ephraim Polycarp me ngike el, ngelekel a Bonika el oungerachel er ngii a uaseng, di el sel chelecha el buil e ng mo start, o, mo start el olterau. Me aki di mla er ngii a ribbon cutting ceremony, e few minutes e ng start el meringel a bad e orrebet. Me ke kuk mo. Ng diak, me ak uasei ke di bo modengei el uaseng, a kumes e ng ngar er ngii a teblo el kurasia er kemiu a ngar er a Kiukl el diak loureor, e le ng Ngchesar er chelechang a mo ureor, e di bo modengei el uasei sei a bla el test er ngii er sel loruul a rael er a Daiul el uasei, sei a kot el mesisiich el bad er a chelsel a beluu er a Belau er chelecha el sils. El a melemolem. El a sel kurasia er a Ngeremlengui, a dirrek el kmal ungil a ikel bad er ngii. Sel mo mei, me sel mo diamond, kmal da mellomes. Ng di ka di ora a do rurt a ikal. Me a se ng oureor me a lechub e ng diak. Ng oureor, kuk di oureor. Di el medengei el uasei ng kmal ta ka cheral a baras er chelechang. Ng ua ikang a dak sang er a ikakid el ureor me ng. Ng di mla mesim a kurasia er a Ngemelachel. I see. E kid a ousbech el meruul a chelechol. Sel lsekum, sel krengesii tia el tekoi el uase, sel kora sel mo meruul a chelechol. E ng kmal ungil tekoi el kid a stop el melemolem er tia el kerreked el omecheluch er tia el beluu. Le ng a di dolemolem el di melemolem er tia el kerreked, e di mo diak a kerreked er kid. Mo diak a uchul a beluu er kid. Me ng kede ngar er a moderation e balance a cheldecheduch. Me ng tia di uaisei el tekoi er a kot el uchul. Ng di leadership a omes er kid. Me a lsekum ungil er a Ngchesar, e ng ungil er a rechad er a beluu. E a kot el chad er a Ngchesar e ongeru. Ng di me ng kmal ungil. Me kid a rengul e mlo diak mo Olbiil a Ngchesar me. O, o, ng diak. Ngar er ngii a bai mlo kuk sebechir, a le bai. Oleng a ngar sei me. Kede kot to se kiongilai. O, e merekong e dirrek el ngar er ngii a chimo er a basio er a Ngchesar el ngemingel a ngklel. Sel mo er a ngemingel, sel mo er a bebul Ngeresangel el oldengelengel a ngar er ngii ikel tank, sment el tank, ngii a kmeed er sei kid el ngemingel dirrek el kmal ungil a bad er ngii. E dirrek el ngar er ngii a uldasu el kirel, me ng ngar er ngii a rechad el kuk remurt er ngii er chelechang, me ng locha mo ongeru el kurasia er a Ngchesar er a di chelsel a chelecha el mei el rak. Ng ungil me telkib el omelting Ngchesar e tia sel mera el. Ng diak, te kuk mo ngar er a di tmor el me tiu ta a dur. O, ngar er a, sei a uchul me ng kmal mesisiich a rechad er a Ngchesar. Le ng kmal kirel meduch a rengmam el lak. Ng diak a rechad el mo er a Ngchesar. A dang, o, ka mo er a blai er a Ngermadeliang me a Ibukel. E, me a Ibukel me ng diak a mondai. Ng diak, ngka el Salvador, ngka el sechelik er a Francis a ngar er ngii a rubak el blechoel ouchais er ngak el uase ngka ngike el kot el bekeu el chad er a Belau. Le ng mla mo er a kot el bab er a eanged e suchesokl. O, e mla ba melechelbakl el mo er sel kot el diloch el kot el, er a chelsel a beluu er a Belau, me kot el bekeu, le ng dirkak a chad er a Belau el uaisei. E a sel duk er a Singatobal, a bita er a Vicente Fins el mo er a sel list a Olek er a Salvador. Se ngar er a Maliang a ngklel. Ng di diak modengei. Le se tirke el omuchel er a Ngchesar a mle rokui. A rua Rdebangel me a Saito me tir el rokui a mlo blechoel e odesii el bedul a blil a Bador. Me aki di bechak e ng ngar er a Maliang. Ngar er a Maliang, o. Ngar er a Maliang. E le sesei er a luleba a obekuk er a Bena ke nguu er ngii? E le a Bena a mla er a hotel. O, o, o. E a obekuk a Ilitii. O, ng dimlak mnguu er ngii. Ng dimlak mnguu er ngii, Ilitii. E le tia mo mekngit el politics le ng a Lakius a mle chairman er a Public Land Authority er sel taem. E cheloit. Me ak melekoi er a Bena me se bo mnguu. Me ak mo melekoi er a Lakius, e te mo melekoi er a High Commissioner, e te otobedii el meskak. Me sei kid el mo end up el mo dechor a tele Landmark Hotel er ngii. Sei kid a mla er ngii a sel Micronesian Divers. E sel Landmark Hotel se ng mle kloklem er a kot el uchul? Se mle Marina Hotel. O. Se kuk mle ngak a mad a Siabal a mlo partner e rullii. O. Ng di ke mo medengei el uase ngak a kmal melemalt a uldesuek. A Siabal a end up el chetil a kim apply a tekoi er a corporation. Soal di melai aika el udoud er a pocket el melai a pocket er ngii. Me ak mo er sei, ng diak sebeched el oureor el uaisei, me a lsekum ng soam el uaisei, e mo er a ikel stock er ngak e ktobed el merael. Me kuk di mla er a ikel stock er ngak, e nguu a hotel e ngak a kmal merael. Dimlak el soak el hold er a lease me a ngerang el uasei bo lomedoud er ngak. Ng di sel Fish and Fins, o, a di melemolem el kloklem el ngar er a bak er sei. Ngar er a bak. E se kuk ngodech a story er ngii. Soam mo medengei? Diak, diak, e ng di ungil a, o, diak, e ng di, Se kuk mle hale bai kuchais mla o, o, ka bo. Se a leker a Siel er a Belau. E Ngibedul me a Toshio Nakamura a mle chad er a Siel. E diak a gas station er tir. Me te mle negotiate er a el uase me bo mkot el Siel el olterau. Me ak uase ng mo diak a space er a. Me a Ibedul a uase, ki beskau sei me bo mruul a babier e mo kodecherur a Siel. E beskak a invoice e ke harau a belsek. Me te chilitii a dart el teletelel a rechad er a Siel el rullii sei. Me sei kid el ildisir el mo bedul a Bador. Tia el dungkar me a liang. E merekong a omechar a cheluch el olterau, e tir a mla cheral a urerek el mla mekimed a. E se kau ulemuchel er a dive shop? Se kau dive shop, ng di. Me kau ke dirrek el ulemuchel er tia el diving, business. Ngak a dak dulu el uase kulemuchel. Ak di mle improve er ngii. O. Ng di ng locha sebeched el uase a tkedesaul Benas a kumau ulemuchel er ngii. A obekuk a ulemuchel er ngii, diak a mondai. E ke mlo rullii el lmuut el mo ungil. Okay, diak. Ng ua ikel tia el dengua, tia el klok er a Seiko. We did not invent time. We improve it. Diak, kora kmal ungil. Ng diak a uchul a soak el rak. Dirrek el kmal mechas a rengud el kumes er kau. Me ng kora siu a medam le ke mera el kudar kim, e. Ng di mle identify kmal betok el site er chelechang diving site. El a mera kmal, el a pisi. Kmal tela, kmal tela ikel biltik el diving site. Ak miltik a okedei me a derengel diall. E smiik a mera el ngklel el locha. E a ngar er a mong a obekuk er a Belau a di uasei, Black Coral Wreck number 1, Black Coral Wreck number 2, Black Coral number 3. E merekong. E ngak a mo smiik a 10 me a derengel el oltak. E a mera el ngklel identical. Me lak dousbech. E lak dousbech, documented, ngar er a museum. O. E merekong a ikel dive site er a Belau er a Beliliou el mo er a Ngcheangel me a lemei, aika di kulsiik el rokui. Me kede mla mo er ngii el rokui. Aika di mla mo er ngii. Me ka hal kuker er kau el uase, ng ua delechel a ngera sel kot el kmo bla bo er ngii er a chelsel a daob. El aika el air tank a maximum er ngii a 300, me ak mla mo er a 300. O, kau sel omolsisechakl er kemam e ke di mo er a 80 feet e merekong. Uaisei. O, se a drop off, ak medengei. Le ng a tang a sebechel e ng di a bedengir a sebechel el ko medakl me ng ko, a dengir mo medakl me. O. E ng a, me ka mo er a 300 feet. 300. E sel kuk te bo er a, kuk sel bo er a eanged, sel bo er a, kuk mla mo ua ngera a ridem er a bab. 18,000 feet, a bek el utem. Sel mla mo diak sel mlo ultelii e ka sosok. E kau kuk dirk melesokl er chelechang? E ng ungil a rekik e sel melesokl. A rekemard a se, I've been there and done that. O, me ka le di kuk er kau, ng mla mo tela el taem bo er a eanged e melesokl. Ngar er a me te 300 me a mlo 352, 55. Melesokl. Melesokl. E mla mo tela el taem el melebakl, me a di. A lluich me a tang el telael. Lluich me a tang el telael, le kal. Tia el record a dirkak a chad er a Belau el rullii tia el boat er a eanged me a sel a. Ng diak, e se kuk ta tekoi, ng di soak el ouchais a rebuik el Belau se tiang a diak el kloklel a Francis. Tia el history er ngak a kloklel a Belau. Me mo ousbech er ngii el mo proud el chad er a Belau. Sei kid a point el kuruul. E ka dirrek el mla meruul a Katsudo, ng ngar er ngii a film el Black Boys. Betok. Olek. Ak mekerang mekngit el chad, ole meruul a Katsudo. Sei kid a mesa rokui er ngii le, ngak me a ikel gorilla er a Africa, me a tir a di semeriar el film er a. Sel latest el film el mle, kot el ungil film, di diak lesa a chad er a Belau. A mle film er ngii sel channel er a France. Sel kot el prime el channel er a chelsel a France er a Friday night er a 8 o'clock. A rechad el ouTV omes a ikei kid a ikel prime time. El 1 minute er ngii a worth a million dollars advertisement er ngii. Te mle lesiik er ngak el mo film er a. Me te mlo er a France el rolii. Tia el tekoi er a? About 10 years ago. About, no, about 12, 15 years ago. Te mlei me a tobengkek el ngar er a blik, ak meruul er a blik, e tobengkek el mo mesa er a delak, me tobengkek el film er a delak, el obengkek el mo er a ikel lesa se me a tobengkek el obengkek el lesa ikel lesa. E a ta er a kebesengei a ki mlo er a blil a delak, ak uasei, me lak dokiu a highway. E dodengelii er a sechemus e mesa Belau. Sei a tilemellii tia el program. Aki betengel a dolech a mla dmech a ikel blil a sechemus. Me te ua tia mla kmu. Olkolir me a bla tingir a omechakl er a ulaol. A chelebuul a ngar er a Oreor. Me te film el mo tuobed a dudul me te bedil er a France. Me a ngar er ngii a kuk mle ki me meet er a France el ki mle melesokl er a skoki. El me send a email el uasei, Francis, kom dirkak, me kom mla mad e kom tia el dirkak er a Belau. E tia mle er a France. Me a copy er ngii a loba friend er ngak a Merikel, me ak mlo er a Merikel er a 2 months ago el olengit er ngii el uasei msiik sel film er ngak e msend er ngii el mei. Ki mo rolii. Diak, kela. Alii kid a mla mo, o, diak me ak uasei. E le ngar er ngii a ta er a meklou el tekoi el dilubech er a sel Sunday er a Belau. Dilubech, dirrek el dilubech er a elii. Ei? Tiang a Hong Book. El mle release er ngii a Coral Reef. O, Coral Reef. O, me aki me a PCC me sel University er a Ryukyu er a Okinawa, e mla produce er a buk el dai er ngii a Paradise of Nature er a Belau. Paradise nga? Paradise of Nature. Paradise of Nature. Ng ngar er ngii a Pristine Paradise, sel slogan er kid er chelecha el rolel a tourism, e Paradise of Nature. El tiang a kakerous el chad el meluches me a siasing el kirel a ikel ngii a ua tokubets el ileakl er a chelsel a ked, me a reomel el mo er a keburs el mo er a daob. Ikel ua ongasireng el dellomel me a chutem me a omoachel me a debel Belau. Me a merand me aikal, me ng kora bo de merek er tiang, ungil bo mnguu a copy er ngii el hong, le ng dirrek el kmal ungil, le kakerous el chad el scientist me a rechad el mechelbakl me a semmong er a tekoi er a reomel me aikal lilechesii. Me ng ta er a ongasireng el tekoi el dilubech er a beluu er a Belau, me a tia el beluad er a Belau a mera el beluu me ng. Aikang a di makit er a Ngebard el kuk me mla bedudir er a Belau e meluches a buk. Ngak tia el di ke mla kosta er ikal me Ngirmang. Mla kosta er ikal saul a October. Se ta er a kmal ungil, o. Se dirrek el Tropics, ngak Tropics mo. A National Geography er a last week a rate er a Costa Rica number one er a happiness. Te kmal, ng di Denmark, Singapore, ng Costa Rica. E a Bhutan. A Bhutan ng kora, a ngar er ngii a Ministry of Happiness er ngii. Ng di a se di kong i, te ba, a rokui di meluluuch e mo happy. Oi. Se ngar er ngii, e di tia, te mla rate er ngii a Denmark me a Singapore me a Costa Rica. E a Costa Rica a kot? Ng di mo er a chad el omes a ikang, Denmark di kldei a number one. E a Belau a kirel ker. A Belau a ngar sel kot btiriu. Ng di politics er kid a tirke er a Belau. E a Sina a mla mo diak el mei, ng diak el happy. Anyway, a Costa Rica, a ngak a chad er a Belau, e compare a Costa Rica me a Belau, e ak mo Costa Rica ungil er a Belau. Ke mlo er a chereomel er ngii, a cheremelel. E ke mlo er a daob me ke mlo. A bangiko er ngii a ua mo kungel olik. Oi. E a katu er ngii a ua panders me a ikel modengei el katu a mekadelal. Le ng ungil a rengul a ikal charm, e ungil a rengul a, e a rodech er ngar er ngii a diak a dibus el rodech er a chelsel. Diak el dul e ng klou el beluu. Diak, tia el Costa Rica a mla klou el beluu. Oi. Oi, me mdu er a rechedad el uasei kuk bo msebechii a kelel Ngersuul e sechelei, e lak mo tia el Belau el mo paradise. Kede ungil, ng di se mdu paradise, ng di bo mluat sebechir er a. Oi, ng diak, a kumes sel pristine paradise, kede mla teblo el kmal oberaod el tekoi el ungil, tekoi el mo meringel a urerek, mo meringel a bo dolsobel er kid er chelechang. Me kede provide er tia el paradise. Me chelechang, ngak tia el, kede, tia el, a kumes er tia el, a bai el mo, bai tia el T-shirt e ng uasei, ulekum ak mlo ngikel. Uaisei. Kau ngera me ke bai er a bai? Tiang a kmal soak el spring mo. Tiang a statement er a ta el el buik el tilobed er a campaign er a Sandora er a remurt el mo president. E Elizabeth a kulebengterir a mera tirka el Marine Enforcement, e te ouchais el uasei a ngar er ngii a beches el dillam el merael el mei, el provide a Siabal, e provide a llechul for next 10 years el patrol er a kerreker er a Belau. E ngka el buik a uasei, ulekum ak bai mlo ngikel. Ng oureng el uasei, ulekum a kabelment er a Belau a mo kuk mesa el bulek. Mo otobed a sesei aika el udoud el mo olab el mo er a tia el kerreker el kuk help er ngak. Sei a point er tia el spring, me a ulak kmal semeriar el obai er ngii. Ngak a support er a tekoi er a environment. E Ngirmang, ke medengei el kau, ak mesaod aika el tekoi er a environment. Ng di diak a sebechek el ua environment el mo kot er a, el mo ruchei er a rechad. Sei kid a llangel a rule a Francis er ngii er a chelsel. Me ak uasei, ng diak bai mo siik sel oreng e a el nguu el support er a kabelment er a Belau. Me lak di dengar er a metara. Ng di, oi, ng di, e lak kmal orrenges er tiang, me ak kmal smodii er kau me tirka el rechad er a beluu el orrenges el uasei, a bo el kldmokl a environment, e ng mo sebechel el meskid a keled, meskid a ungil eolt, meskid a ungil daob, mo sebechel el ungil a klengar er kid, me ng mo ungil a rengud el mo er a rechad er a Costa Rica me a rechad er a Denmark. Sang le lsekum a environment er kid a telemall, e ng kmal mo mekngit a rengud, e mo diak el sebeched el ungil a klechad er kid, e de tobed el mong, polluted a daob me a eolt me a ralm, ng diak a sebeched el ungil a klechad. Ak kmal oumera er ngii, ng di ngar er ngii a tekib el reverse er ngii. Me ngii tia a kiei er a Belau el mo kiei er a kmo ngker, e mrelii Belau el kmal mo ungil e mdu tuobed el mei. Le lsekum te di kiei er a Belau, e te toludii tia el Belau. Ng diak, ng di, e lak medei. Ng kora ngar er ngii sel tekoi el uase, ng kora el di ngar er a bong. Me a lechub e ng di, e omdasu se tia a beluulechad er ngii. Me sei kid me a uchul me ng uase me a uchul. E merekong e a Bedaoch a kiei el obengkel, e a rechor tia el bos, e a Bedaoch a suebek. A suebek, oi. E kemiu a rechor. Sei a ksimbai. Ia, me ng kora. Ng mla change a klengar. Le a melakelel ua a ice me a rekasel a mla mo menga beras el menga er a meng, el operate a ulengang e ng mo mengang. Ng diak, me se, mla mo ita kelel. Ka dirrek el omes er kid a rechad me te mesuub er kid. Le kede mla mo start el di menga ikel, e mekngit er a bedenged, e melim a mekngit el ilumel a kede di sesmech er kuk. Me ng kede ousbech er a rechad el balance er a environment me a rechad er a beluu. E tia a mle klou a statement er ngii. Half, 500 million a bla el place outside el mo support a marine sanctuary. 500 million. Ng kmal ungil el ochur el protect er ngka el ngikel me a rechad er a Belau a mad er a kall. Sei kid a issue el klou er ngii. Msiik a udoud el mekelii a chad er a Belau e protect a environment. E a ikel udoud a marine sanctuary a diak el bo er a rechad. Kmal di mo er tia el kerker. E a ikel diall a di le chad a Siabal, me a udoud a Siabal, me a llechul a Siabal, a di mo er a Siabal, e me ng ngar er tia el kerker, e kid a mad er a kall. Sei kid a issue el klou er ngii. Ng mo enough el mo er a next. Adam. Ng di bo modengei el uase, sel bo el kldmokl a kerker, e ng mo er ngii a ngikel, me a kim, me aika el ikam, ng mo sebeched el menga, me ng diak de mad er a kall e lak, e a lsekum kede mechell el di open, ikang e te mle nguu e te ikang, ke mad a, mo diak a ngikel, mo diak a, a scientist a, a scientist a metik er ngii el uase, ng di eim el klebesei a mo er ngii me a ralm e mad. E teruich el klebesei a mo mur e mad. E a ngikel a ousbech a ta el rak el mo klou. Me ng kede mo mekerang el 1 year, e mad er a kall, me ng techa mo mekerang el ngar er a ngikel. Ng diak bla de mad el rokui. Okay, diak, me kede kuk mo er a next. Okay, next. Me kede mo er a next, me chelechang a kumes er kau e ng diak modengei kau, me kmal ungil bo modengei el uase ng ngar er ngii a llach el mla meruul er a Olbiil er a Kelulau. Me a ungil llach er a kumes er ngii, a chad er a House a mla rullii, me a Senate el tiang el llach, e Francis a mo rullii el uase a lsekum a state government a mo spend a ududel. Mo spend a ududel. Mo spend a ududel, mo mechar a ngii di el ngerang, ngii di el klalo me a ngii di el mo betok er a eim el telael el kluk, e ng kirel mo er a bid. Kirel mo er a bid. Kirel mo er a bid. Me a lsekum a national government a mo mechar a klalo me aika el mo betok er a teruich el telael el kluk, e ng kirel mo er a bid. Tiang a kora kekerei el tekoi er a uldesuem, me ng di dirrek el mo kudmeklii a rolel a ousbechel a udoud buai er a state government, me ng mo sebechel el mo ungil me sel lomechar a klalo, e ng diak di rurt er a klauchad er tir. Amen. Me a se ilirir el lomechar a klalo, ng kirel mo er a bid, me ng mo open, me ng mo mera el ungil a rechad. A tuobed e ng dirrek el kmal klou a ngii tul usbechel a udoud aika el state government. Ng diak di detail, tia el, ng di kau tia el mla ouchais er a, kmal oldubech er ngii. Ng di ka le kuker er ngii, me tia el llach a lsekum te meleng a skoki el oltak er a rechad el mo er a Awakua, me ng dirrek el mo er a bid. Mo er a bid, me ng mo, a skoki mo a bid. A lsekum mo betok er a eim el telael el kluk. O, le state el Ngcheangel a mileng a skoki el oltak er a rechad el mo er a Guam. Aike ng dirrek el mo require a bid. Ng uaisei, ng kirel mo er a. Sei kid a uchul mo, uchul te mla tobed a llach, tia kid. Tia kid. Le ng chelecha tia kid a chimo er a tekoi el ua a dekora me a muik er ngii le ng kede di chelebangel er a klou el government, aika el state government a dirrek el kmal klou a mekngit el usbechel a udoud er ngii. Ng di ta er a problem er tir a kuk ngesonges a rechederir, especially a rechad er a udoud, le ng dirrek el diak el enough a iosang er tir el harau er a meduch el chad er a udoud, er a accountant el ua a bechim, me lsebechir el meruul a budget er a udoud er tir. Kau Ngirmang, me kau el Moses, me a Francis, a chad er a Ngeaur. Sel bo lolidii er kid e kede mo. O, I see. Kede oukelular a metemellang. Kede oukelular a metemellang. A uchul tia el llach a mlo er ngii, se Reginald Cheloit a Singhato a Fisheries, el tilobed a 500 el telael, e chelechang a Cheloit er sel telemall. Me aika kid el llach a kired el oltobed. I see. Me a llach a tia el Belau a mo oltobed. Oi, sulang, next. Oi, diak, kired el kuk mo er a next. E dirrek el bo modengei, Francis, el uasei ng ngar er ngii a resechelid el chad er a Olbiil er a ikal unions el mo er kid, chad er a Guam me a Saipan me a Marshall, oi, ngar tia el Belau er a chelsel, se ulemuchel er a meeting er tir er a Idelis me a elii, el chelsel se te mlo chelebacheb, te chad er a cheldebechel er a rechad er a Olbiil er a ikal chelsel a Micronesia me a Pacific, uldimukl er tir a rechad er a Hawaii me a Samoa, el APIL, APIL. Tiang a stand a belkul a se Association of Pacific Island Legislature. Tia er chelechang a remengetekled el chad er a Olbiil er a ikal unions a mo dmak e merekong e kaingeseu er a uldasu er a delongelir el omes a ikel tekoi er a omeruul el llach. Me ng dosuub a ikel kuk ungil bla leruul, me a ikel kuk bla deruul, me aika el mo share a ideas el oldak el mo, me se kede mekerang, se kede rullii a omeruul el llach er a ikal unions el mo ungil. E tia kmal ungil, le kumes a ikel ulsaod, kmal betok me a uriul a kmo oltobed er a next week, e ng di kmal ungil e ng rullii a omeruul el llach el mo ungil a teletelel e ng kid a chimo er a tekoi el kmal kirem el mo medengelii me a rebek el chad er a Belau a se a doruul a omerellel a llach a kot el klou a ultutelel. Chad er a Olbiil er a national, chad er a Olbiil er a Kelulau me a state, tirkei a kot el mo klou a ultutelir er a chelsel a ikal edei el branch er a government. Le tirkei a meruul a llach, e meruul a policy, el mo kerebai er a klengar er kid er chelecha el mo er a kodelled. Me ng kmal klou a ultutelel, me ng a kumes a ikal sengkio kede blechoel kmal mo remurt er a mo er a ua president, me a mo er a ua governors, e ng di mera er ngii a omeruul el llach a lmuut el klou a ultutelel er a, uaisei, ultutelel a llach. E te mesisiich er a rechad er a kort, e mesisiich er a rechad er a oltaut a llach er a governors. Tia kmal kongei. Le te meruul a llach, e sebechir el impeach er tirkang. E a ikel loruul el llach a governor me a president a oltaut me a kort a omii. A di ongtik e Ngirmang a se, aika el llach sel meruul, e ng kirir a ungelel me a martilengel me a ebeklel, le lak e tia diak loureor el llach. Alek di beskak a kngtil a renguk, tia kid el mo saod, kemiu a chad er a llach, ngak a chad er a llach. A mechas er a ngasech a ikel omtuu er a Belau, e te dirk demand er a permit er ngii el me soiseb er a Belau. A Susan el mla kiei er a Belau el 40 years. E mla omechell a tela. Omechell er tia el ngelekel Belau, mla mekeror a diak el ua ildisir a chad er a ngelekel Belau. E a ta el ki be mtuu e te demand er a permit er ngii. Diak ng uaisei, diak ng kirel uaisei. Se diak kirel uaisei, e sel obo er a Merikel kau Ngirmang, e ng diak require a permit er kau. O, diak. Ng kmal me mechas er a require a permit er ngii. Morrenges, kid a rechad er a Belau a di 10 me a derengel tela, a rechad er a Merikel, 3.5 miliol a rechad, soak di tia el beluu. Me a mechas er a kmo er ngii el buik a chimang er a se kau tela er kim. Ng 25. A uchei er a omel a kiei er a Belau, e a blik a ngar er a Ngardmau, me tia kid a di ngua er ngak. Me a lsoam el me arrest er ngak, e mechas er a mlai el me arrest er ngak, e ng di tia el mo 10 el klok a klebesei, a lekural mo er mei me a tutau e be me arrest er ngak. Me ak mla mo omes er a Vice President. Me ng kmal omes er ngak e mo mengkas er a bdelul el uasei, ngke odam er a Bernie er a Kinderman, el dirk mlei el me mesaod a osisiu el mondai. Me a Ngirmang, bo er a APIL me mdu er tir el me solve er tia el problem. Ak kmal chebuul. E a ta di mo personal. Ak kmal chebuul. Ng diak bo bechiil a redil er a Belau, bo bechiil a redil er a Merikel, me kuk oisek se tir e kid a kired el preserve tia el race. Ilteklak el mong, kam le ilteklak el mong. Me kede mlong e oitak e merael. Diak, e le a leko uaisei er kau tia el, tia el Sel APIL a kmal klou. Diak, tiang a leko uaisei er kau, e sang e le kede kuk mo er a Rexy me ng tiang a kirem msa tengakl a obekud er a Iosua Koshiba. Le ng ki di lak el mo er a Guam er a 1982, el mo chelii tiang. Ngak a mle chairman er a JJA committee er a Senate, e ngii a chairman er a Foreign Affairs. E ki mlo el mo dmak me a Carl Gutierrez, me a Senator Blas, me a Tommy Tanaka, el mle speaker, e rullii tia el cheldebechel. Me sei ki bong te dirrek el rechad er a Senate me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a se kemiu kom mo mekerang er a Guam. Ng diak hal, e sei kid me ng ta er a uldesuel a Iosua Koshiba el uase, me ngkang a kid a ngerel chad. Ngak me a, ngak me a, di kmal chimo er a tekoi kid. Di a sei kid. O, o, o. El a, tia kid a kuk ta er a tekoi. Kid a ngar er ngii a kmal mekngit el chais el mla tuobed. Ei? Er a news el uase a beluu er a Belau, me a Guam, ng diak, a Guam, me a Marshall, a mla, a beluu er a Europe a mla blacklist er kid. Blacklist er kid. Blacklist er kid er a tax fraud, tax evasion, me a money laundering. O, Le lekong, te mlo, kede ta er a ikel 17 countries er a beluulechad, el beluu er a Europe Union a mlo osiraber a rolel a sisebel a udoud el mei me a mo tuobed, e mo metik el uasei. Kede, te mla blacklist er kid. Ng uai a mechitechut a llechud el kirel a ua ikal tekoi er a. Diak a llach a enough. Ng di sel sengereng er a chad, e ng diak sebechem el mo mengker a klongoes. Le ng kmal Goliath e dechor er tia el klongoes, me a beluu a mo songerenger. Me ng kede omdasu er a tia el klengerenger me a chelebuul el ngar er a Belau. Sei a uchul te mo dengerenger a rechad er a Belau e, Ngirmang. A uchul ak go back to my statement. Siik a oil, bo er ngii a ududel Belau, me lak dengemokel. E chelecha me ke hal e de bo er sei kid, e chelecha e ng kuk mechas a renguk el uai a Saibal a diak el ngar er sel list. Northern Marianas. E chelecha tir a, ke medengei el uasei te mla rullii a llach er tir el kongei er a casino el mo er a Saibal. Me chelechang a beluu er a Saibal a omedengei el eua el rak a mla me mong, obo er a Karapan a rengum ngar er a sel Oreom el di me kuk a dengki. E chelecha el sils e obo ng di kmard, e kmal betok a okiak el chad er a Sina el ngar er ngii me a rechad er a ngodech el beluu. E chelecha el sils a iosang er tir a mla suchesokl el mo over er a 200 million. E ngike el chad er a Saibal el kiei er a hotel a ouchais er ngak el uasei ng di tax er tir, e ngar er a okeua me a derengel million er tia el mlo merek el rak, a di tax er a casino. Me chelecha kau te olterau er a oil, e a ngera uldesuem el kirel a casino? A casino, kora ikel, ng sel beluu a tekoi er a Belau, se ng ua tebul a chesal. Ke medengei a belkul tiang? Oi, ka, oi. Ng di ko sbak, odong a ki betek, e ng kuk mo diak. Le ng mle kirel mo er ngii, e mo er ngii a tekoi. A Las Vegas a mle, e kuk mla mo ungil e ng kuk mekngit. Me ng diak, ng diak mondai er a casino el uasei, ked el mo mes a betok el option, el a rua Dubai me a rua Qatar. Aika mle desert. Ng diak, aike kuk oltoch el oil me ng diak el duulel. Me a gas. Natural gas. E tia el Velasco, a ulureor sel kombalii. Ngar er ngii a oil me a gas. E a oterulel Belau ng diak el lease. E? A lease aike kid a kot el ungil makit er Belau er chelechang. Aike a bebil er a sisebellel a udoud. Aika el lease a keburs er Oreor me a ta, me a. Me aika el bebil er a beluu. Aika di ungil me chelechang a mo rullii a Reef Road. Kuk tomall aike el lease el bla lengai tirke el chad. Me te tir e merael. Tia, leak. Ng mo diak, ksal medengei. Aikei a, aikei a uchul a udoud e ng me soiseb. Le te rechad er a Sina me laika. El a Sina a mla ban er tir a rechad er a Belau a mla mo diak lemei. Ng di obo er a Saibal e te chad er a Sina. E a remelai a lease er Belau me te chad er a Sina. Chelechang sel. Me aike el aika el beches el hotel me a lemei, ng di hotel er a Sina. Te mei er a mainland China. Ng di kid me a ba, ngike el Francis. A Vatican. A Vatican. Ngak el Francis, Belau me a Vatican Francis. A bla leban er tir a Sina el mebes er kid. Me ng kede ban mo ungil er kid el omes er ngii. Ng diak, ng di ke medengei el mo er a, ke medengei el se ngar er a rirellii sei. Ng kmal di rullii a President Tommy Remengesau me a Pope Francis el teru el mengeteklel aika el beluu el bla leban er tir a rechad er a Sina me a kumes. Ng rullii a President er kid me a Pope el kuk mo er a chimo el takasar a chimo el tekoi er a beluulechad. E tirka tekoi a mle met, lease er a bebul a Irrai, me ng mlo er ngii a Tairai, sel Taiwan Tairai. Me a Belau er a Irrai a mla mo, ng di mlo mera er a eanged. E ng kuk mla mad. Diak, se kuk mle tekoi er a rechad er a Taiwan. Ak medengei sel Francis. Uaisei. Aika kid el ua tebul a chesal. Kuk di osebakl, mo tekoi er a semeriar, e ng kuk mad. Me bo dosiik aike el mera el permanent el economy el mer Belau. E lak de ngar tia el me ta er a kmal mera el mo meruul er kid. Ng diak. Me chelecha el uaisei e ka me dengesechekl el mo er a chimo er a tekoi. El ka medengei el uasei ng locha ta er a kot el klou el tekoi er a chelsel Belau, sengkio er Oreor. Sengkio er Oreor. Oi. E kede medengei el uasei el ngii el ureor, me ng mo er ngii a ongeru el ureor, me kede a dua e ua klebesei e ng mo er ngii. E merekong e ka dirrek el medengei el uasei ng mla er ngii a court case er a Ideliseb. Ng diak kudengei. Se er a ongedei el ureor e a ultutakl el mo er a kort a mlo er ngii. Tia el stop er a sengkio. O, stop er a sengkio, me a lechub e ng ua, ng declare el uasei ng mla mo mesisiich a eos. Rudimch, ngka el dirk mle dechor er tia me kede duch e merael. E merekong e ng ultutakl a Obekud a Joshua me a Norbert Yano a melekoi el uasei kerrekeriil a Constitution er Oreor a bleketakl el uasei ng a chad el mo mengit el mo governor er a Oreor er a bek el eua el rak, el mengilt er a sengkio el mo er ngii er a ongeru el ureor er a chelsel 11 el buil er sel klou el sengkio er a state er a Oreor. Sei constitution a mo el uaisei. E a llach a kuk rirellii er a se er a 2001, el ngka kid el dengchokl er tia el station a mle speaker a kumes er ngii el mle sain sel llach, e Ibedul a kongei er ngii el uasei, ng kirel ngike el mo mengilt el mo governor er a Oreor a oeak a obdois el sengkio er a betok er a 50 el basent. E a lsekum ng diak el mengai er a sengkio, e ng mo er a runoff. Runoff a sel mo olterau er tirke el top two el, ia. Ng di constitution a diak lolekoi el uaisei. Me sel kuk domes er a bo el sel lsekum a constitution me a llach a mo kautok, e a constitution a kirel mesisiich. Me a kort er sei a rrengesii sel kerrekeriil er a Idelis me ng dilu el uasei, a rultutakl a dimlak lochotii el uasei ng sebechir el mo mesisiich, e dimlak el sebechir el ochotii el uasei ng kmal klou a metemall er tir el mo uchul me lstop er a sengkio er a ongeru el ureor. Me a sengkio a di melemolem, e ng di me a kerrekeriil a mo er ngii, a kort a ngar er ngii a klisichel el mekodir a kekka er a sengkio. Sei kid a, me ng chelecha belkul a se, ng dirk mo er ngii a kerrekeriil er a uasei tia el mondai. A bo lmesisiich a Franco mo diak a kerrekeriil, a bo lmesisiich a Eusebio mo diak a kerrekeriil. Ng diak, ng uasei, ng uchul el uasei, a bo lmesisiich a tirka el oltutakl, e a kekka er a sengkio a mo diak a ultutelel. A bo lmesisiich a ngii di el tam me a bita me mo diak a ultutelel, le kede mo oltirakl er sel kekka er a sengkio er a 14 el kebesengil a ongetiu. Tia el constitution er a ngeluches el tekoi er a Merikel me a Belau. Me a tekoi er a Belau. Me a tekoi er a Belau. E le ngar er ngii a ngeluches a tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. Diak, di osisiu. Ngar er ngii, alek, a derederii. Ka bong. A Merikel a multiple definition. A Belau a direct language. Me sel bo Belau, e ng diak a techellel a sengkio el mo er ngii. Ng kirel doltirakl a constitution. Di omtok a Merikel, e kemiu a chad er a llach, kom mo er sei, kom mo bekid el mengesensikt er kid, el oba meaning er a language, el oba el mo e mei. Me ng telemelled, me di dolemolem me aike el tekoi er a kerrekeriil. Ng diak a mera er ngii, ak mo kede omes er ngii a sel ikang a rechad el oltaut a llach, a Election Commission, a kirir el oterkeklii el uasei ng diak a constitution a mesisiich, and therefore, e ng kede oltirakl er a constitution. Ng di dirrek el uai a bla lemeoud, e tia sel kumes er ngii, ng diak el kngtil a ngii di el chad el tia mera el omeoud, e kumes er ngka el chad el tia el station er ngii a mle sain er sel llach, te mle chad er a Olbiil er a Oreor el rullii er a 2001, a dirrek el kuker er ngii ng kibetiekl. Le ng uase, a llach a meruul er a 2001, e a constitution a meruul er a 2005. Kom mes er ngii, e merekong e ak kmal mla mo ungil study tiang, me ak mla oker er a Gianni, mla oker, le mla remurt, e mo run off. Actually, ng dimlak a ta el bo el ngar er ngii a mondai el kirel tiang. Le sel kot el rurt a Yosi, e ng di mle ngii me a Gianni remurt, e Yosi mo mesisiich. Ng dimlak bo el mondai er a 50 plus 1. E a ongeru el rurt, e ngii me a Allen a mlong, e Yosi mo mesisiich. Ng mo over er a 50%. Me ng diak, e a ongedei el rurt, tia el last rurt er ngii. E a Harry Fritz me a Allen Marbou me a ngka el Alonso Joseph a tedei a mlo mtok er ngii, e ngii a ngilai over a 50% a Yosi. Me dimlak a ta el bo el mondai. Me ng actually ng dirrek el kired el medengei el uaseng, ng diak el, ng ua di kilbetiekl, ngak a dirrek el kilbetiekl. A sel ikang Norbert Tiano a leko el mer ngak er a 2 weeks ago el uasei, e tia el constitution, me ng diak el, tia el sengkio el mo er ngii er a, ng diak lomtok er a constitution, e ng mlo sebechel el uchul me ak mlo mes er ngii. Aika el kiriu el kibetiekl er ngii el aika el llechukl. Ng di kemiu a fail el omes aika el babier. Diak. Le ng diak, le ng mekerang a lsekum rullii a 2001. E rullii a amendment er a constitution er a 2005. E ua rak el uriul. E diak a ta el bo el mondai, ke mekerang medengei el uasei. Le ng diak a chad el kuk di kiei el di menguiu a constitution er a bek el rak el uasei. Ng uaisei, constitution di mla temall aike el llach er a uriul medal. Ng uaisei, ng kirel uaisei. Ng kirel uaisei. Ng kirel uaisei. Ng kirel, diak. Ng diak, ng dimlak el, le ng, hal, ngka kid el Judge Kate Salii, dimlak el, le ng, actually, le tia, a tia mle file er sel Friday. Ng tia kmal merek, me dirrek, me tirka el chad er a llach, me dirrek el kmo mo argue, me a lechub e te mo mesaod er sel uasei, ngera melemalt er ngii. Me ng chelecha tia kid a meruul. Se er a hearing er se ongedei el ureor. E a kuk, A government a oureor a suchesokl el tmuu er a case. Governor Adachi a suchesokl el tmuu er a case el mo melisiich er a llach er a uasei ng kirel ngar er ngii a run off. Mo melisiich er a llach el mo se mo Ng kirel ngar er ngii a run off. Le tia el llach, le ng ua el protect er tia el llach el ngka kid el revolver tiang a merur er ngii. Okay. Me chelechang e a kuk ngar er ngii a raise er a obis er a AG, kuk raise er a issue el uasei ngka Norbert Yano a diak sebechel ngar tia el case. Le ngar er ngii a conflict er ngii me a judge. Le ngka a okdemelel a judge. Me ng kuk conflict el ua ika a Johnson a, me a lechub e te okdemelem a bar a case e ka judge. Me ak mo tura di mle kautoketok me a ngodall. Diak, me sei, diak, me ng kuk conflict of interest me a, me ng interesting mo res me a sei kid. Me a Yano kuk mo withdraw, tuobed er a case. Me ng mera el obekuk er a Joshua er chelechang, me ng di ngii el ta er chelechang e a ngar er a case. O, e merekong e a Koror State a siliseb el oltutakl, me chelecha tirka el kuk oltutakl er chelechang a kuk kirir el mla mo tutakl, me kuk kirir el mo henzi er a ultuteklel a Koror State. Orrenges tiang. Me a miseksik. Ng diak, a ongeru el ureor a sengkio mo er ngii. Ng di liak er a kerrekeriil a uasei ng sebechel nullify me a lechub e sel mo kuk a kekerei a sengkio. Me chelecha tia kid a scenario. A lsekum ng kuk, a lsekum a Eos a mo mesisiich, e a case a moot. Ng mo diak, ng mo diak a ultutelel. Ng di lsekum mo mechitechut, e ng kuk ngar er ngii a techellel a, a kort a sebechel el mo kodir a sengkio. Uaisei. O. Ng di chelecha problem a kuk bo mechitechut, e ke medengei. Democracy, people have spoken. A rechad a mla sengkio er a. Me kera kuk, e a just tirka dirrek el chad me kuk, a lsekum a rechad a mla decide, e kede mekerang. E kede mla mo, ngak a elolem el mo taem, kemiu el mo er a compact el issue, e te mo di mo ua de rokui. Aika di, kede mla mo smau, aika to, e to mo. O, e di, e le tia kid a kuk ta er a kuk tengtengii tia el case. E le a kmo kede kuk mo er a sengkio er a ongeru el ureor. E a ta er tirka el mo mechitechut me a lebo ngii di el chad a sechusokl el write in. Me ngike el mo mesisiich a diak el sebechel el mo 50% plus one. Le ngar er ngii a write in. Uaisei, ngar er ngii a write. Remember a sengkio er a Ngerchelong? A brother er kid a Browning, kora me write in e mo mesisiich a Tadao me a di le mei side skem er a board er a governor. Me ng sebechel a chad, e tirkang a klakerous er tir, e ng di ko se ke medengei me a lechub e ng diak, 92 votes. Klakerous tirka el teru el chad. Me chelecha el lsekum soiseb a, sebechel a chad el di soiseb, di mo 200, 300, e offset er tiang me ng diak el sebechel a, either ng Eos me a lechub e Franco el mo over a 50%. Me ng lmuut el mo er a ta el run off. O, me sei kid, ng di kid a tobed a llach se mo diak a write in. O, me chelecha sel kuk el uaisei, kede kuk mekerang. Ng di sel llach er a run off a kmo ng se ng diak a write in candidate. Sel case er a Ngerchelong a different. A different, o. E ng diak el sei a klel a chad el write in e ng mekerang. Me ng diak, me ng diak. Le llach a ban restrict er a write in. Me sel llach a uaisei. Me sel llach a uaisei. Me a ballot me ng diak a write in. Ng kirir el rullii a ballot el oltirakl er a llach. Ng diak mo er ngii a write in, di di mo tunt. Ng di lsekum a election commission a rullii a ballot el ngar er ngii a write in, blank line el ngar er ngii, e te violate sel llach el call er a run off. Me ng diak el kirir el omelechar er ngii. Le ng sel llach er a, sel kau a rirellii a mle uaisei. Ng diak, ng sel ikera teru el rirellii, kemam a di mlo certify. Ng diak, sei kid me chelecha tia kid. A sengkio er a Oreor er sei a kot el start a campaign e mle seven a rechad er ngii, seven a rechad el mle candidate. E te melekoi a meklou a ultutelel el tekoi el kirel a mondai el kirel a beluu er a Oreor. A ta er a tekoi el mle saod a uldasu el tilobed a ua ia Reef Road, housing, mondai er a remechuodel, mondai er a rengalek, mondai er a mekngit el kar, betok a ikel ngii a mondai el chelebangel a beluu er a Oreor el tilobed er se er a lomuchel a campaign. El a se er a lebo el merek a general election er a November 14 el mei er chelechang, e domes a campaign e ng diak a uldasu er a ureor me a lechub e ng project el mo meruul a next 4 years a either tirka el terung el ngasech. Me chelechang a, ua tutau e kora me kureng se a Eos e ng kmal mo mesaod a project. O, ng diak, me sei kid a chelechang a uaisei. A lsekum ng uaisei kid e ng uaisei. Me a kerik el eko er kau a se, me chelechang sel mo mes e kau tia el business er kau a mla ngar er a Oreor, ke mla kiei er a Oreor, kuk mla mo er a Ngerchelong. Chad er a Oreor, o, ke chad er a Oreor, oi. Me ng sel mo mes e chelechang ngera ikel kau omdasu el uasei ng kirel kedmekill el kirel a beluu er a Oreor, Mo kirel a uasei ng ta ungil bo doduk. Ng diak, a ko se kede, uasei ng diak, ngera ikel kedmekill e ka, Ngatmekill el ureor. Ora, a tekoi er a tourist e ke meduch er ngii me a diving, a ikel tia kid el uasei ngera ikel tirka kid el buik el remurt el mong, sebechir el kuk me a uldubech er tir me sebechir el mo oltaut a lsekum te mengilt. Ngak a sel kumes er a Oreor, e aika kid a beluu er a Oreor. Ngak a mle study er tia el traffic er a Oreor. E mo metik er ngii el uasei a problem er a traffic a drivers. Ng diak el rechad. A rechad el omekall a mlai, me a titul el omekall a mlai, me create a traffic. Anyway, ng mla mo klou a betok el mla mei er a Oreor. Ulekum a kuba omsang er a Oreor, e governor er a Oreor, e aika kid a kbo klou. Ak mechar a hospital, me a high school, me ng kutobed a udoud el msa national government me te transfer aike el chutem er ngak, er a Koror State. E te ngmai aike el udoud el mo kedechor a high school er a Babeldaob, hospital. E ngak a open er a bidding er a development er a aika kid el lease, me kede increase a revenue el mei er a Oreor, e reduce a traffic er a Oreor. E olengit er a national government el uasei, please, bo lemeruul el lmuut e kom milsii Belau er a 5 el million e diak mousbech er ngii. Me bo lengar er ngii a value er tia el building. Me bo lsebechel a Oreor el telkib el kebekakl. E a lsekum ng kora team el katu el kulekoi, e kede mechar a Babeldaob el mo province er a Oreor. Me a housing a mo er sei e kede bo mo Oreor. E lak di domekekes tia el Oreor, e mousbech tia el tekoi el uasei, kede ourois er a rechad. A rechad, tirka mo kede mo ua de kurkid. Me a ta el klebesei a kbad er a blil a delak e kmal klou a cherodech er tia el eou. Me a kuldiu el mo er tia el eou, e bo lak di mo cherodech. Me a delak a tutau se el ua mo oldik er tir me a. Ng diak el bo lekairei, e mla mo merek a rechad er a Babeldaob, e ng uasei tirka sorir a TV, me a dengua, me a mekall el ralm. Me ak mo di el mla mo er ngii er a Babeldaob. Me a ta el ralm er a Babeldaob, ak kmal meringel a rengul e ng di ta er ngak el ta el remurt er ngii. Ng diak, e le morrenges, hal kumes er kau, e ke ngiluu a traffic, expand er ngii el mo er a tekoi er a ikam kede remiid. Hal e kuk di nguu a traffic. Hal, sel momes er tia el seked er a rael er a Oreor. E a problem er ngii a rael a mla mo kekerei, e kmal betok a mlai, 200 el mlai a me arrive er a Oreor er a bek el buil. Tilechang a diak el sebechel el solve er tia. Me ngera sebechem el realistic el solve er tia el problem er a traffic er a Oreor, ka me obo er a Manila me ng uaisei. Kede nguu a high school already, hospital already. Me a rechad er a national government a mo er a national building. Me ng reverse a traffic er a Oreor. Ng di tilechang a sel molekoi er ngii, e kede a duch a ngar er a 10 el rak el tekoi, ng 5 el rak el mo. E me lomsel tekoi. A di a 10 el rak a mla mo merek. Ngii a governor a Yosdakal a mla merek el 12 el rak. E diak a ngar er a mla mo kedmokl. Koi, me a klou a mla mo kedmokl, ng di. Me a mla mo betok el chad er a Sina el klou a Oreor el rokir. Ka di mo omdasu, ka di mnguu er a traffic er a Oreor, for example. Ng diak a uldasu el kau a kmal mellomes el chad, me a rechad er a Oreor a kmal mellomes el chad, sebechir el ikal, at least for now, the next few years, 1 or 2 years, e te give relief er tia el traffic. For example, e te mla try er ngii, kid a diak el ketenged el beluu, a beluu a mo. Ngii me a hal e kto er a ngerem. Nguu a national government el mo er a Ngerulmud. A dang. Right now. Ng diak, tilechang ngar er sei. Mo trolley me le ketit a Oreor. Ng uaisei, ng di tilechang a kesai el chad a di dolekoi er ngii. Hal, hal. Te ua ta, a staff er a Olbiil a ngot el betok. Uaisei? Me le bo, le mo kuk reduce a traffic er a Oreor. Sel di mo, a lsekum ng kmal soam e bo el traffic er a Oreor, mo ua Surangel me a West el mo er a Babeldaob. A dang, ng di kulekoi er ngii a kmo uasei. Tilechang a ikel dosing long term. El a short term el uldasu el sebechel a next 4 years, el kmo kid a melekoi er a next 4 years, uasei. Tirka el beches el mengilt el mo er a Olbiil, me a mo governor er chelechang, me mo oba tia el beluu er a eua el rak. Ngera ikel realistic el tekoi el sebeched, me se sebechel duubech er chelechang el eua. Kele soal a bus system. A Reef Road, e. A Reef Road, ng tela el rak e kom complete er ngii. Ngilai a soal a bus system. E soal a mlai er a government a bo lak lorael er a temel a lands me a. Le kmal betok a mlai er a government er a state me a national. Me aika el state er a bebil er a beluu me ng betok a mlai er ngii el remurt er a chelsel a Oreor. A Ngardmau a relation office er ngii a Oreor, a Ngardmau a diak a chad a kiei. Ng mo bo el mo er a Ngardmau. Ng mo relation office er a Oreor. Me a rua Ngeaur me ng dirrek el kmal betok a mla er a Ngeaur el mo er sel Oreor. Me a mesa, sei kid a mla er a Ngeaur, me a mla er a Oreor. Oi. Te mla er a Ngeaur. Oi. Sang, a kumes e lak mla mo er a, mla mo kmeed er a kuk lekoi er ngii. Me a ko se, ngera ikel tekoi el ka sebechem el mes el rolel er a traffic. Le chelecha, for example, chelecha skuul a start er a ngar er a 7:30 me a lechub e ng 8 o'clock me a ureor er a 7:30. Tia kid el sebeched el kudmeklii el uase, because e tia el problem er a dirrek el ikal, tia el sewer line me a water line, uase, at least for the next 2 years, e mdu uase, a skuul a start a 7:30, e a ureor a start er a 8:30, e mo merek er a 5:30, me sel mo drop er a rengelekir e mo me ng kuk relief er sei. Chelechang a sel skuul er a Ngchesar a Bechachau. O, ng diak, ng mo er a skuul er a Ngiwal me a Bechachau. Aika di beluad el dosaod. A national government a sebechel el kuk mo tedobech er a high school mo er a Babeldaob. 9 to 10 a mo er a Ngchesar. E a 11 to 12 a mo er a Ngiwal, e a tirke el kuk ngar er a section a ngar er a Oreor. Me te kmal beot a dosaod er ngii. Di dikea temed el mesaod aika. E kede mesaod a reality el obengkel a politics. Me ng meringel tekoi. E a sel kmal reality er ngii, ng ua national government el mo er a Ngerulmud. Kom chelitia 40 million el meruul er a Ngerulmud. Uaisei, e mo high school me bingii. Ng ngar er ngii a section A, me a section B, me a section C. El mo er aika el Babeldaob. Me lak pass er a buik er a Ngerchelong el me a skuul er a Oreor. Di pass er a Ngerchelong el mo er a Ngiwal. Me a ngar er a Irrai el mo er a Ngiwal. E lak me meketit er a Oreor. Sebeched el spend a temed el solve aika el problem. A di problem e ng Ngirmang a diak a remenges aika el tekoi el dolekoi. Sang, ng diak el aika di mo er aika el di ua dongedecheduch aika el kbo. A dang. Ng di orrenges el ngar er ngii a temel. Le tirka el chad el orrenges, me tirka el remurt, tirka el ocheled el remurt el mo er aika el obis el mla sengkio, me tirka el mo mla win a sengkio er a ongeru el ureor. A kmal kirir el orrenges le tia el beluu a ng diak el sebeched el stop el oltobed a uldasu. A lak kuchais er kau, ngak a mla kiei er a Israel, e mla mo er a Singapore. A kumes e ng sel, a kumes e sel debate er a uldasu er a uase kede mera el beluu a continue el merael er ngii. Ng diak el sebeched el mo stop el diak de oltobed a uldasu e omes er tia el beluu le sel lemad a uldasu, e a beluu a mad. Okay. E le ak mo er a Ruk me a rua Kosrae me a rua beluulechab el omes er ngii chelechang. Ng diak lomove tia el beluu le ng a rechad a mla mo medakt el oltobed a uldesuir. Le kid a ngar er a tribal mentality. Tribal mentality. Please, e kau me ngak a mo kired el mo mengedecheduch er tia el national government. Me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el rullii a llach el mo er ngii a party system. E ngii a move forward er tia el Belau. A lsekum ng ua ngak el president a ta el kasa sengkio. A kuk mo er a Olbiil, ngak me a Obuk er a Kaleb, e ruebet er sel kot el Olbiil. E remurt el mo governor er a Irrai, e ruebet. El di 18 vote a kmal kiei er ngii. Uaisei. Le ngerang, a Berngul a di mle teru el ngelekel. Me a Isechel a di tedei el ngelekel. Me ng, aki mekesai. Me sel sengkio aki di mekesai. Le ng sengkio er a Belau ng uaisei. Ng uaisei, me ak kmal uaisei. A lebetok a rechedam, e ke mo sengkio. E a lemekesai a rechedam, e ke mo ake. Ka di te mo er a Ngchesar. Ka mo mes el ngar er ngii me ak ngar er a lius el me metil er a Ngchesar. A ta ibu le ta di tedei. O, ng di, er a bechei me a bechil me a rengelekel, o. Kede mekera Ngchesar, ta ngar er a Ngchesar. O, uaisei. E mekera. E bring a ko ula ika toldo. E ka mo mes tirka el mle ngilasech el mong. A di ochelled e betok er tir a ureor el ngar er a eungek. Se a governor a rurt er tir me a betok er tir a mla kuresor er tir. Oi? E ngerang? E, tirka el chad a dengua er a mla mo kats a sengkio. Ng diak, me chelecha bo, ngii di bo modengei el uase a beluu er a Ngchesar a mla mo merek a sengkio er ngii, e chelecha el sils e te mo certify. Uaisei, e sel kumes. A lsekum Belau a diak el set er a policy er ngii el mo party. Mo doldubech a uldasu. Lak doldubech er a chad. Uaisei. Chelecha el sils e kbengii a ngerek el uasei, ak mo oldubech er a eos, e ktobed el mo er ngii e te oibur ta. Le sei, a Brangkong a ochellem e ke mo oldubech er a eos. Sei kid a issue el dururt er ngii. Me ng bo lak de ngar er a ikeikid, e de mo er a mera el, a uchul me ng ua sengkio a ngar er a mong, mla er ngii a Liberal me a Progressive Party. E te mo tekib el identify a rechad el uasei ngii a Liberal, ngii a Progressive. Le te uldubech a uldasu el uasei, oi. Obekul a 8 el chad er a Ngeaur sel kot el tir a beluu a mlo sebechel el mo president er a Republic. Le te ulemes a uldasu. Dimlak lomes er a ita. E mlo sebechel el mo senator er a Congress er a Micronesia. Me a rua David er a Maruil a Ngchesar. Negotiation team el mo er a Merikel. El mera el chad er a. E le tirke el rirut e mengit el ua Sadang Silmai, me a Bonnie Kabasilius, me a George Ngiasaul, me a Congress er a Micronesia, me a David Ramarui, me a Tmetuchl, el tirke el ngellit er a Belau. Le ngar er ngii a, either ngar er ngii a skulir, ngar er ngii a duch el olab, me a lengar er ngii a, me a uldasu el uldubech, e ngar er a group. Me a rechad a omes tir el uase, tirka el bo aika kid me aika kid el tekoi a bo loldubech. E ke medengei el uase sel taem e a Liberal a mle stand el uase kede mo melisiich er a klebelau, e a ua ia kuk Progressive a uase kede melisiich er a knekebard. E dirrek el mlo kaumondai er a tekoi er a lease er Oreor. E a lease er Oreor mo tuobed me a lechub e ng diak. Me tia el mlo merek el sengkio er Oreor. Ak mera el mle surprise. Di mle kiu el uldubech a rechad, a rechad a tkul a rechad el uldubech a sign er tir, e. El diak a blirir, diak a delengcheklir, e ultuil er a ubliil, e kot el bekeu me a chad er a buai. A tekoi er a Belau a kmal bleketakl. Omtobed el ua me a medal a tuangel, e bltaul el mesa blim, omtobed el mesa a buai. Bo modengei el uase ng techang. E a mla mo mimokl a chad me a soal. Me ng di ungil. Me bo derellii a party, me bo doka el uldubech er a chimo el uldasu. Le lsekum ng diak e a, me a leuchais el ngai el me. Ka me kuker kemiu el terung. Kemiu a chad er a uldasu e somiu a ungil uldasu a bo lemerang el tekoi. E kid a chelebangel er a sengkio er a beluu er Oreor el diak el kora kebekakl el Oreor. Ng techa er tirka el terung a momdasu er ngii e ng sebechel el mo governor er Oreor. E kom mla rrenges er tir, e a chad er a Eduk Lekau me a Ngirmang. E tia kmal bring el kel me a mera. Le olek er a Franco Ormurt. Ng di kmal di beches el ouchais. Se kuk mle orrenges a eos a tutau, ak kmal mo proud er ngii el buik. Me leko mera el tekoi, e bleketakl a tekoi el lolekoi, e medengelii a Koror State. Sel last el krim el mesaod a supplement. E bo lechederir el kmal mo ungil a teletelel. Ulekum ak sengkio er a Oreor, ak sengkio er a eos. Sei kid a uldesuek. Ng dirrek el ngeseu a Franco el mer tiang e mesaod a issue. Ulekum ng smaod a kmo oldubech er a ngii di el chad. Ng di a chad a uldasu, a chad a ureor. Me a lsekum ng diak a ungil el bla lsodii a Franco, e ng ko mo er a renguk. Ng di ki omes a eos a mle ungil smaod a tutau, me a kuk ko oldubech a tutau. E le kom mla tomellak me ak mo er a beluu el tutau. O, ng diak, ng diak, ng di sang, tilechai kid a, tilechai sel dengar er ngii. Kumes er a sei, ng diak el klauchad. Ng tekoi er a uldasu er tia el beluu, el kirel a chad el mo, me a ulak, ng diak, sei a rullai el rak el mo. Kede ngar er a tribal mentality. E le a sei, mo tebedii el mo dang el chad er tia el kebliil e ng kmal dang. Oi. E le tia kid el sengkio er a Ngaraard, me a sengkio er a Oreor, me a sengkio er a Ngchesar, a kmal di remurt er a klauchad. Me ngike el betok a dirrek er a Ngilasech. Me ng dirrek el kede remurt er a tekoi er a udoud. Me a dirrek el tekoi er a, ua tekoi er a Oreor a klengasech. Le ng dirrek el kmal meringel er a renguk el omdasu el uasei tirke el teim el omechitechut. El kumes er tir e te kldmokl el chad el mla meruul a obis er a buai, el bechil, oungalek e mla meruul a blirir me a business er tir. A kmal ngii me a lengar er a lius el me metil. El te mo dmak, alii, te mo dmak el teim. E a sengkio el ngai a kuk mekesai er a sengkio er a Franco me a sengkio er a Eos. E sel kuk denguu el mo er a klechad er tir, e te kmal ulsemuul. Aike el skuul me ng ngar er ngii, me a ureor me ng ngar er ngii, me a siobai me ng ngar er ngii, e mla mekedechor a blirir e oungalek. Me ngak kmal medengei a obekum er a Tmetuchl er a kim kekerei me a kim oldubech, te oldubech er kemam er a merous a babier er a Liberal Party e mo semam mo remurt, e ki bo te uasei, ng ngar er ngii a blim, ng ngar er ngii a bechim, ng ngar er ngii a kelem, ng ngar er ngii a blatingem, ng ngar er ngii a ngelekem. A lsekum ng sebechem el siungii a delengchokl, e sebechem el mo siungii a buai. A lsekum ng diak a kot, e bam. Ak kmal medengei, me aki di nguu a luk, ng di kuk problem er a obekuk er a Jonas a ldilu el uasei ke kmal dirk kekerei el mo el mong, e sei a bo el klou el omes a Joshua el mo remurt el oldubech er ngii, e uasei, e kmo a Liberal Party el uasei, ngera me ng diak, ngera me ak, ika te uasei ng diak, e kmal mla mo klou el chad, ng diak obok. Me ng sei kid a, ak medengei kid a dilubech er a 50s, 60s me a 70s. E le aika kid el ulemes er a, a mla mo kirel el guideline er kid, me a techall a does el result aika el sengkio, e mera el, a ngar er a political will er kau. Remuul aika el tekoi. E le kid a di, kede di ngimes el rokui. Kid a di ngimes. Koi, tia el kuk ngar er a belkul. Sel mo tuki er a soal er a, e ng di tokel mo er a btil a soal. Ng di ngii a kmal, ngak a kmal omdasu er sei el tekoi el melekoi a merang, ng mo kirir el ngar er ngii a political party. Ngak a political science major. Ak kmal mesuub a history me a development er a beluu, tokuni a Huriping me a Indonesia. Me a dirrek, of course, a Merikel, me a skuul er a Merikel. Me ng chelechang a political party a essential component a tekoi er a Merikel er a politics me a government. Ng kirel a sengkio el tekoi, a kirel ngar er ngii a political party er ngii le ng kirel a rechad el mo soiseb er a cheldebechel, e mo oldubech a uldasu. El mo metemokai a ungad er a uldasu e mo uchul me mengilt a chad, me sel longilt a chad, e ng ngar er sei aika kid a loruul e ng mo mekedmokl. E mla ngar er ngii er chelechang a Merikel, me a Dois, me a Siabal, me a English, aike ngar er ngii a, e diak a chimo el democracy er a beluulechad el diak a political party er ngii. Sel lsekum mo diak a political party, e ngii a mo dubech a dictators. A rechad di kid, me a Afghanistan. Me a Ruk, me a, o, bala, o remurt me aika el obis e diak doparty. Me a bo labei, oi. Oi, me ak kmal olengit er kid, please. E debang a, dokes a usekered, e de ruul a mera el tekoi, rullii Belau me a ungil beluu. E le kau tia el mla ouchais el uase, a EU a mla ban er kid. Kede ngar er a blacklist er a money laundering me aike el issue. E a Sina a mla stop er kid el uase tia el Belau a kikiu a beluu me te kobong. E kid a mo dol er kid el uase kede paradise. E le te mla mo er a Huiriping a rechad er a Sina. E tir a di ngiltang a high end el tourist er a sel beluulechad el rokir, e ng di tir a olab a udoud. Me ng diak kudengei el uase kede mera el bedul ker. Diak, el a sa, el a kmal bleketakl, ngak a kmal bleketakl el osengek el kirel tia el ralm, el a sel domes a keizai, a kirel, a tekoi er a economy kirel organize. Kirel a ua business el kldmokl me a rolel a tax system el organize, e. Me ng kirel kldmokl, me a keizai, me a debo er a tekoi er a klid me ng kirel kldmokl. A debo er a tekoi er a siukang me ng kirel kldmokl. Aika el kibliled, me aika el telungalek er kid, me aika el teletel a siukang a kirel kldmokl, ng kirel blibii. Me a debo er a tekoi er a politics me ng uaisei. A politics, a party, party, party. O, ng diak a le, kuk lak de kora tia, ng di sei kid a di mo orrenges. A politics a kirel organize, e a political party a units er a organs er a politics. Ng uaia government, a government a kirel organize el ngar er ngii a judiciary me a legislature me aika, me a ngar er ngii a ministry, me a politics me ng kirel uaisei. El a uaisei, for example, uaisei el sengkio er tirka el teru el ochelled er a Oreor. A ta er a problem er tiang, ng kirel, kmo ngar er ngii a political party el uaia a ngar er a mo sel dodengelii, me a lechub me a bek el beluu a beluulechad er a chelsel, e a Franco a oldubech a uldasu er a bitang, me a cheldebechel er ngii, me a Eosa. Me kede medengei el uase sel lemengilt e ng mo tekoi. Me a Ngchesar me ng uaisei, me a uaia Ngaraard me ng kirel uaisei. Me tia kid a bai uldesued a se, el a kid a meklou el chad. E omes er tia el ikal, e diak el sebeched el mecherei tia el melemolem el uaisei. Ng bai di tia kid. A Tommy a mera el mo merek er a obis, e de rak e ng merael. A Surangel a mle challenge ngii me ng kmeed. Tia kid a locha bai ungil teletael el uase, tirka el teru el chad, bai develop a party. A Tommy a ungil tia uase, ng diak mem develop er tia el grassroot party er kau. Le ng daitang kora informal organization, ng di ko bai el mera el chang, e a omtobed bai mdelemii me kuk bo el chimo er a chad, me a Surangel a kuk mo challenge er ngii. Me sel dorael el mo er a next year election, e dodengei el uasei. A Surangel a remurt el mong, aika kid, me aika kid a program, project er ngii me a cheldebechel er ngii. Me a lsekum te nguu a majority er a Olbiil ng mo ungil, me a lechub e aika state government, e kuk lebom el oda. Me a kuk lsekum Arnold ng tang a kuk vice president a mo president, ng kuk ngar er ngii a chad er ngii, ng kuk dmak ngii me a Tommy er a mo kuk bo er ngii a, bo el part er se el grassroot e ng. A kumdasu e ng kired el rullii el mo bleketakl, e as long el uaisei kid el di remurt er a klauchad me a klausechelei me a klaudengei me a udoud. A rechad a kuk uaisei, tia el beluu a mo diak el beluu. Ng uaisei ng diak. A ng uaisei a kmal, me lak el eko er kau a se kede mekerang e create a party. Medengei a history er se er a create a party a district a di stad el Godinez. Te di mo a blil a Indal e Surudim, a grandfather er a Eos, e merekong e bii, e ngii a uase mika, te di melekiis a Tmetuchl, a Toribiong a dirk dimlak ngar sei. A te di melekiis el mo er a bitang ngii me a Uaitelbang, me a Inabo, e a kuk, a Rudim, a kuk mo er a bitang, me a lsekum le Termeteet, tirke el a progressive. E sei kid a mle start. E merekong e start el develop el mo take a position er a kakerous a uldesuir el kirel a tekoi er a buai, e mengilt el mo er a fifth legislature. Ongeim el Olbiil er a Kelulau, e tir a mle, me ng, se er a lebo, e a metemall a party, e tirka el mla er a Congress a Micronesia a ulebii e mei. E a rechad er a Liberal a nguu a Kaleb el mo remurt, el chad er a Progressive, e choitii a Eita, me ng kuk mesa ng msengei a Olbrid. Me ng chelecha sei kid a Olbrid. Kede kuk di deruul el mo uaisei. Ng diak, me ak kmo se, ng diak sei kid, le mle transition. Kede mla er a Micronesia e mei er a, e mei, ileakl el mo beluu er a Belau, me sei kid a mle uchul a bridel a party. E dimlak el bekiis. Me se er a kot el Congress e kemam a, ngak a mla er a Senate, e ki melasem el mengudel er ngii el obengkel a Haruo el kuk mo ikang, e mlo diak el sebechel el mo. A te di blame er kau le ke mla er aika el Olbiil, e dimlak omrellii. Diak, aki melasem e dimlak. Mlo diak el sebechel. Melasem a kede mad el kirel. Me kede bo mtobed el mo mregister aika el party. O, sei kid. Diak, ko bla try, remember sel party mle organize el mla er ngii a Kione, dirrek el mlo er ngii a Johnson, mo kuk, te mo lobreed a Johnson a give up, mo. Le ng kuk tumellii a llach el uasei, mo diak a vice president a mo ilak a. O. Kede mo, e kom kuk tomall. Ng uai, ng mo diak, ng mo soak el kid mo merek a temed. So, a se tir a kuk a rodu, kede mekerang. Kuk di mo er ngii a saklem ole. Mo er ngii a ngalek a chad e ta ngalek er a es. O, oi, kuk di mo ngar er a cheldeklem e be la plat er a chad. Mo kuidad er kid a kmal di kid kuk ngalek. Ng mo diak a techellek. Ka ngalek a mla oitak e mla mo kia Merikel me. E a kurrenges el ko ka mla mo eru el bo millionaire e broke, e chelecha mla mo ngedei el bo millionaire, a kumes er a millionaire, e chelecha mla mo. Ka sel ongedei el million dollar el kuruul er ngii. Le ikel erung a bla broke. Me lak tirke el oltor sel ongedei. E mo kuidad er kid, omes er a ta kutiri. Me ng, le kuk mo ngar er a Oreor, e ak kmal di klou a millionaire. O, ng diak a kurrenges el kmo ng mo er ngii a sengkio er a Irrai, ng di kal chad a sebechem el mo remurt me a Irrai, le ke mla nguu a intention er kau me a lechub e mla nguu a vote er kau el mo er a Ngardmau me. E le kumes er a soak el kuk imuul el mo er a desbedall. O, e. Mo chad er a Ngchesar. Ng diak, ng uaisei, e sei kid me ke, ko a mengedmokl er kau e me ngosukemam el ki kmal mekesai. E ngak a mle soak el mo er a Ngiwal, e chad er a Ngiwal, ka ido ua, ole ke badol er tiang, me a chad er a Ngiwal. Ng di uchei er a dorael e kmal mo mekngit a renguk er a Ngiwal. Le ngike el me kot el governor er a Ngiwal, me ng ngii a financial issue er ngii. A demak er a Elmis, financial issue er ngii. Mo buk er a, me mo merek el governor er a Taiseklang er a Olbiil. A Masasing a Rurang. Me ng ngar er ngii a financial issue er ngii. E tia kid a dirk tilobed el Elizabeth, el tilobed a sel TMC, a uchelek er a bia el mesaod a mle 250,000 dollar el kuk ngilai a mlo merek el governor. Kakaid el governor er a Ngiwal. Me mle soak el oba intention er ngak el mo er a Ngiwal, e mla mo meruul el oba el mo me ak kuk omerael el uase ak mo er a Melekeok, ak mo er a Ngiwal. E sel, a rechad er a Irrai a mla di kak, a rechad er a Ngardmau a di dirk ngar, e kung ng ua tedobech er a Ngardmau el mo klou a rengedilingel. Mluut el mei er a Oreor. O. Merael. O. Ia, ng ngar er ngii a Joel, tiang, me aki bo mteru el soal. Me a bia, ole, me a bia er a mekar ngii. Ng diak, me a dal uaisei, kede mo er sel ulebongel el tekoi er a tia kid el tekoi er a lease er a Oreor. Engdi dikea taem kede mo osmerii, engdi kede oureng el uase, o, a next, se next Friday mo topic, e kuchais er kemiu el uase, ak dirk miltik er a case, appellate decision er a ultuteklii a rubak er a Oreor me a kabelment er a Oreor me a KSPLA. El, o, tia, ngar er a eim el rak a memo. E kmo a kort, a appellate court a ultureklii el uasei, a chutem er a Oreor, sel dekimes, me a dekimes el daob el mo lmuut a 12 mile a bertakl, a ngar er a eungel a, ng diak a KSPLA. O, e kmal bleketakl me a llach el ngar er ngii er chelechang el title 35, mle 5-8-10 el ongeim el Olbiil er a Kelulau a rirellii, a uasei ng di land authority er a state, er a ngii di el state a oungerachel a chutem el lease. Mo lmuut er a national government me a Palau Public Land Authority a sebechel, di ngiltang a sebechel el lease a chutem er a national government. Me a land authority a di ngiltang a sebechel el lease a chutem er a state, aika el state. Ng diak el sebechel me a governor himself a diak a llach e msa klisiich el lease a keburs, me a lease a daob, ng kmal diak. E a governor er a bek el state, a constitution er a se ng oltaut a llach. Ng diak sebechel di mekiis el lease er a bertakl el mo lmuut a 12 Mile, le ng because a constitution er a se ng kloklel a state. Ng kloklel a state, e ng diak sebechel a governor el di mekiis el oterul a kloklel a state. Ng diak sebechel di mekiis el lease a kloklel a state. Di ta el KSPLA a sebechel lease a klalo, sebechel olterau, sebechel exchange. Ngii, a rokui el klisiich er a chutem. Me a Land Authority er a Belau me ng uaisei. A president a diak sebechel di ngiltang e olterau a chutem er a Belau, e lease a chutem er a Belau. Ng kirem mo bleketakl e tia kid el decision er a court a kmal bleketakl el kmal oterekeklii el specific language el uase ng di KSPLA a ngar er ngii a klisichel er aika kid el. Ng di ka le doker e Ngirmang, ka olab a list er a kmal betok el lease er a daob er a chelsel Oreor. A lsekum aika el lease a mla sublease el mo er a rechad er a ngodech el beluu. El tirke el chad er a ngodech el beluu a ulemerakl el uase ng mle ungil documented el ultirakl er a llach. E ng di kede mo metik er ngii er uriul el kmo se ng dimlak a klisichel a governor el lease. Ng di ka bla lekenges a lease er ngii el mo er a chimorir a rechad er a ngodech el beluu. Aike ng mesuld el mo diak a ultutelel, mo diak a ultutelel, sel, a lsekum ng diak a klisichem el ouklalo er a chutem el orreked er a chutem, e ng diak a klisichem el msa tang. Me a lsekum ng metik el uase sel ngiluu el msa, a lsekum ak ngiluu a chutem el meskau, e a uriul e te mo metik el uase ng diak a klisichek er tia el chutem, e ng bai aus el ngiluu el meskau, kuk kmal bleketakl el diak a. E a lengar er ngii a regulation el kmo se ng sebechel a governor el lease. Ng diak a regulation. El a problem er a Oreor a diak a regulation er a Oreor, me a diak a llach er a Oreor, me a diak a llach er a national government, e msa klisiich a Land Authority er a Oreor, me a Land Authority er a Irrai. El me a ngii di el state er a Belau el lease aika el chutem, me a kumes aika el state. E te mla mo keang el mo start el olterau me a kid aika el keburs me a debel aika el state. Ak kmal ouchais er kemiu e Salvador, me a sa renguk er kau, le ka dirrek el ke mle speaker e kmal mesisiich el chad e kmal medengei el llach me aikang, e kom di lmuk e mechei aikang, aika el lease, a kumes aike el timeline er ngii, a rechad aikang a mo ngar er a kmeed el 10 el rak er a mei mong el mei. All this, el a dart me a derengel aike el lease er a daob me aika el bdelul a chang. E me aika kmal ikel outright illegal, a tekoi er a Merikel a uase ultra vires. Ng di aikel mle lease er a daob. Sel lmuut el imis el kikiong. Ngirmang, aikel mle lease er a daob. Er sel taem er a ki menga er ngii a bla lease a KSPLA el Ibedul a mle chairman. Me ng ultirakl er a llach. E le ngar er ngii a dimlak el governor a lease a. Oi, ngar er ngii a chimo el lease, el sel lease er a George Kebekol, tia el ngar er ngii a constitution er ngii me sel keburs. Sel a kumes er ngii ng Land Authority a mle lease. O, oi, el KSPLA, ng dimlak el governor. Oi, Land Authority, oi, oi. Sei kid a ngar er ngii a ikel, oi. Aike uaisei, ng di ua tia el mle kirel el mo er ngii a floating hotel er a Ngerkebesang. Se dimlak el ngar er ngii a Ibedul a ledu me dimlak el sebechel el mo er ngii sel floating hotel. O, tia el, o, tia el mle kirel el me mo. E le ak medengelii sel case er a Umetate er a Meyuns, sel skojo er a Meyuns. Remember, ng kuk dirk tilobed a Iuatas er a kort. El uaseng, a rubak er a Meyuns a mlo mesisiich er a Land Court, e a lebo er a appeal e te mlo mechitechut. E a kort a dilu el uaseng ng mo er a KSPLA. Dimlak el dulu el uaseng ng mo er a eungel a governor. Me ng kmal bleketakl a ikel case, a rokui el mo lmuut er a case er a Beliliou, ng di Land Authority er a Beliliou, oungerachel a ikel Umetate me a keburs me. Me ng kmal bleketakl, ng sei ng di aika kmal betok, a kumes a kos. Kid a Belau a ngar er ngii a ksei er kid sel lsekum kuk kmal mo betok a tekoi el duubech. E kede mo ikang e merekong sel bo el uase ng diak erebong, ng diak ng kora blechoel ngar er ngii me ke, ng di melemolem el uaisei. Ng diak, a kuk di mle happen aika a mo merek el 2 years, aika kid el lease er a daob el di dilubech. A dang. El sel kot el omais a rechad er a Sina el mei. A uchul e ng di, a uchul e kede olengit el mo er ngii a party. A chad el mo governor me a chad el omtechei interest er a chad el mle push er ngii. E a tirka el mle push er ngii a di chedal. Me te di mla temang e happy. E a beluu a metemall. Amen. Ng diak. Me a da, kede mo simer. O, kede mo osmerii sei kid me ng di kmal mesaul e a deduk er tia el techall. E ak kmal medengei. Mo lmuut ngak a bebil er ngak a melekoi el uase, kau ng kmal soam mo er a Zoom me aika el mo a buai di bleketakl a tekoi el melekoi. Tia kid a kuk ngerechelek me a rua Salvador kemam el kuk mle oumera er a tekoi er a llemeltel a rechad er a Belau el mo medengei el uase ngera ngar er ngii. Me a llemeltel a rechad el kmo uldesuir. Me a dirrek el llemeltel a rechad er a news el mo ngmai aika el chais el ouchais er a rechad er a beluu. E te kuk ngii tekoi el kirel a kabelment, especially sel bo el tekoi er a usbechel a udoud me a chutem me a llach er a kabelment, ng kmal kirel a rechad er a Belau el mo medengei. E le, mesulang Ngirmang, e le, tia el last el tekoi e ke dol mesumech. A Jesus a ngar er a chutem. Me te dmu er a story er ngii er a omerolel el mo er a beluats, e uase ak meskemiu a talent er kemiu. E aika el talent a ngar er ngii a remeduch el mengedecheduch, me a remeduch el mengereker, me a bek el bedengel. A remeduch el ouiakiu, me a remeduch el, me a lsekum ka, me aike el tekoi el mei er kau me ngak el uase lak bo er a chei e mengedecheduch. Aike el mistake el tekoi. Kid a di mengedecheduch, le ng kuk ngar er ngii a techelled el meduch, me kede polish aika el talent er kid el mo betok a talent er kid. E a di deluk, e sel lemei a Kristo, e ng ngoikid el metid er a milkolk. Me kom a mengelem a, le ng dimlak mo ousbech a talent er kau. Me please, e continue el mesaod aika. Le lsekum ng diak, e kede tmuu er a chereomel. E a uriul a sei, bo mokisiang a Ngirmang me a Francis el mei me dongeleb aike el chiusi, le ng di, te mle medengei a tekoi el dimlak louchais er kid. Me ng lak bo mechitechut a rengum. Bo mdu a rengum el, me a louseng a olel a Bador, a ngii a radio station er ngii. Me ngike el Ioel TV. I see. Me inform er a buai. I see. Diak. E a lak e mla tmuu a milkolk. Diak, I see. Ngak a kmal sei a kmal uaseng kuk mlo ngar er ngii a techelled el ua radio, me a duch el ngka el chad el mengetituk aika, me kemam kuk ngar er a omeluches er a news, me aika. Me kau kuk mesisiich a ngerem, ng kired el bla bo de meklou el chad. E ng bai, ngak a bai soak el uaisei, me mo er a debull, at least el telamet a renguk el uase, I did my best. Ngar er ngii a sel debat e te mo melibek er kid. I see. Diak mo ua el mei. Mo er ker, mo er ker. Diak, at the rate we're going, el a di kat el sel bo lemad e te mo ka, diak el mei me mekngit a ngerel er sel. Diak, tia ureng, ua se ulekum a rechad el dolemeseng er tia el radio, a mo ungil a rengrir. Mekngit a bo el kesib a rengrir el over a TV er a radio er ngak a rechad er sel ngar er a radio me a losei, me a lolengit a techall e lak bo el kesib a rengrir er ngak, e aika di uldesuek. I see. E lak lomtechei uldesuek tia el radio station. I see. Ai, me aike el meldung a lsekum ng kora mo bting el mo er a, me a dengrir a kemiu el orrenges e mo, please, e mo subes, e kmal diak el kora, ng diak ki mo omdasu el kmal a rengrir a rechad me a lechub e ng di el chad, ng di kmal di sel klemerang a reng er a uase bo lsebechel el uchul a rechad er a Belau bo lodengei el uase ngera ngar er ngii tia el belurir, bo le tia el beluad el mo ungil beluu. Kom kmal mesulang.